Kategori nyang kheun keu lôn, nyang pertama. Kon dikheun keu droeneuh. Lôn peugah kon dikheun keu droeneuh. Statement droeneuh, statement bahasa droeneuh maksud jih. Bahasa droeneuh dinilai nyan bukan untuk mempopulerkan PA, tapi untuk peruntuh PA, peugah lewat nyan. Kiban na menurut? Terserah penilaian ureuëng nyang kheun nyan. Neupeugah bak ureuëng kheun nyan, hana masalah, lôn hana lôn respon nyan. Ban lôn geupeugah, geupeugah keudeh. Kiban cara lôn neuk peruntuh PA dah hana lôn. Sebab nyang kheun-kheun nyoe, Bang Muran, ureuëng nyang nyoe-nyoe cit, ureuëng nyang ipandang-pandang lah, nyang ngon lôn nyoe ureuëng nyoe teuh, maka ci seungab lé nak kopi, kon ci seungab lé nak. Nyang kheun keu lôn, nyang pertama. Kon dikheun keu droeneuh. Lôn peugah kon dikheun keu droeneuh. Statement droeneuh, statement bahasa droeneuh maksud jih. Bahasa droeneuh dinilai nyan bukan untuk mempopulerkan PA, tapi untuk peruntuh PA, peugah lewat nyan. Kiban na menurut? Terserah penilaian ureuëng nyang kheun nyan. Neupeugah bak ureuëng kheun nyan, hana masalah, lôn hana lôn respon nyan. Ban lôn geupeugah, geupeugah keudeh. Kiban cara lôn neuk peruntuh PA dah hana lôn. Sebab nyang kheun-kheun nyoe, Bang Muran, ureuëng nyang nyoe-nyoe cit, ureuëng nyang ipandang-pandang lah, nyang ngon lôn nyoe ureuëng nyoe teuh, maka ci seungab lé nak kopi, kon ci seungab lé nak kubi pemahaman masalah ureuëng nyang hana galak keu lôn. Nyang pertama, ureuëng hana galak keu lôn jipike wab lôn Aceh nyoe hana jadeh merdeka. Nyan ka keliru saboh. Nyang keudua, ureuëng hana galak keu lôn berbeda pandangan politik. Ilôn sabe-sabe lôn dukung Partai Aceh, di ureuëng nyan dukung PNA, meunan lôn kema, tapi sebahagian nyoe ka gét. Nyang keulhèe, masalah Barosa, Syeki, Abu Cik dan lain-lain sebagai jih. Nyang keusalahan lôn nyang meulawan peurintah Allah meusiang, kuak peubrok nyoe, kuak peubrok ka hana, kuak cu atra gob ka hana. Jadi, ilôn hana lôn respon nyan. Kadang-kadang sebahagian ureuëng minta viral. Kadang-kadang baru-baru main TikTok takheun keu Bang Imran dua goe eunteuk geubalah, tarekam laju, ta-share, nak naik follower. Hana masalah nyan ilôn. Lôn nikmati. Lôn dididik untuk bak media sosial, lôn na kujak sikula media. Jurnalistik dan hubungan antar lembaga antar media. Lôn malam nyoe bajée nyan kutok bajée nyan. Aja hana masalah, hana peue-peue. Tapi ketika iseurang pribadi kheun keu ma keu yah, dua detik kan, kadang-kadang udah balah. Tapi meunyoe ikheun keu masalah geutanyoe, ya peue hai kheun karena hana ituri. Tapi ketika ka meurumpok, oke, Bang Imran, droeneuh peugah hana, ilôn hana pernah lôn teunak droeneuh, tapi droe nyang teunak lôn, tapi kiban na menurut droeneuh? Nyan meunyoe lôn kalon pandangan politik. Bèk ka peutupat beuneung basah ngon lôn. Abu Cik teunak ulama nyan lôn anti, walaupun jikah yah cut. Oh, ni, nyoe bukan Abu Cik, bukan Abu Cik. Nyoe ngon lôn. Oke, lanjut, lanjut, lanjut pembahasan lain macam yang bermanfaat. Betul, betul. Nyan ada dawa. Ya, betul lagi. Oke, Bapak Dero. Oke, Cik. Arah pandangan politik berbeda hingga terjadi saboh perdebatan dan saboh, nyan, saboh tunjingan, Bang Ayan Walidin. Pane na salah? Oke, oke. Lôn hana pernah lôn teunak Bang Imran Pasé, hana pernah. Tapi kan nyan teunak lôn, kayak Bang Sabu, kan. Oke, Jafar Tiro tutup mic leh. Kiban pandangan droeneuh bin tadi bin? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kanda-kanda banmandum kah? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Imran, Bang Jafar, Bang Jafar, Bang Kodo Ijo, nyang forum nyoe. Sebenarnya jih lôn lebih galak, apa nan jih, mengomen di miyueb, laén untuk berbicara nyoe kadang lôn kurang lancar kan. Dan saboh teuk teukeudi miseue jih, ai tujuan setelah jih sama-sama ingin membangun, sama-sama ingin memperbaiki peue nyang ka reuloh, peue nyang hana paih, setelah jih mungkin dengan kritikan-kritikan ataupun komentar-komentar adak jeuet dicok nyang positif-positif jih. Teukeudi na salah peungetikan ataupun komentar-komentar, mohon dimaklumi. Nyan nyang phon ilée kan, sebab lôn sering tamong-tamong bak rum-rum Bang Abu Sambo dan lain-lain kan. Jadi, lôn na pertanyaan bacut Bang Imran, karena lôn bunoe pas teungoh teumanyong masalah JKA. Berarti Indonesia mengadopsi JKA. Dan pertanyaan lôn, JKA nyan bersumber dana jih dari pat, Bang Imran? Peue beutôi dari Otsus? Nyan meunyoe beutôi dari Otsus, Otsus nyan peue na akhir jih, peue kiban lé, kiban nyan Bang Imran, lé droen leubeh teupeue kah? Nyan mantong, Yang Mulia. Göt, Yang Mulia bin Sabri, na teupulang keu Bang Imran Pasé, sebelum tajok keu Kodo Ijo balek. JKA nyan bersumber dari otsus. Karena dana otsus nyoe dana kompensasi prang yang diperuntukkan kesehatan, pendidikan. Rujuk jok keu ureueng Aceh seperti ngon geumeukat keu keureupuk, ngon geumeukat pisang goreng. Meunan kira-kira. Nyan dari sumber jih dari dana otsus. JKA nyang teungoh geupeurjuangkan lé ureueng nyoe DPR tanpa batas, hana batas akhir. Tapi nyoe ipeugah lé awaknyan 2027 ka abéh. Nyan ban. Pakon icok contoh lé nasional, masa nyan presiden mantong SBY, bèk na salah lôn. Pokok jih, masa nyan Bang Wandi nyang peugah bak forum nasional, icok contoh bak jaminan kesehatan Aceh sampai jipeugah uroe nyoe di nasional BPJS. Ya awai hana BPJS nasional. Tapi Jamkesmas lhèe ploh peuet lom lah. Uroe nyoe di geutanyoe Aceh pih JKA pih gak kerja sama dengan BPJS nyan. Nyoe beureukoh langsung. Arti jih hana payah kartu-kartu. Begitu siapa pun orangnya yang ber-KTP Aceh bisa berobat gratis di mana pun posisinya, lagèe nyan. Karena sumber jih dari kompensasi prang dana otsus. Göt lagèe nyan. Nyan sagai jawaban. Meunyoe nyang leubeh rinci lom hana masalah. Meunyoe kureueng puas malam singoh lôn tanyong bak Iskandar Usman Al-Falaki, lôn telepon nyoe ka jula. Karena nyang menyangkut dengan pemerintah. Lôn di luar pemerintah, rakan. Tanyong masyarakat, menurut lôn wajéb tateupeue cit kan. Dengan dana otsus nyan na lôn deungoe ada akhirnya. Jadi, berarti geuneuk cara lé lajih pemimpin-pemimpin tanyoe, walaupun ada akhirnya, tetapi JKA-nya tetap diperpanjang dalam bentuk kerjasama dengan nyan lah. Nyoe, nyoe, dalam bentuk kerjasama dengan BPJS nasional. Karena lagèe nyoe, dana JKA nyan sekitar 8 triliun meunyoe tapakai péng nyoe, péng otsus. Le dak habéh. Nyan sijuta satu jiwa, 15 juta rupiah dikira. Walaupun hana sakét. Sidroe hana sakét, Michael Tiro hana sakét, Kodok Ijo hana sakét, mandum tanyoe hana sakét. Péng nyan tetap ka lheueh diplot oleh DPRA, nyang beureukoh Komisi 6 nyan. Ya, jadi, nyang hana-hana sakét nyan kan ka tinggai péng. Jadi, dicok keu seulanjut jih, tahun seulanjut jih, ataupun sisa anggaran silpa jih. Lagèe nyan, teuma ka hana mungkin ban 5 juta 700 droe sakét ureueng Aceh tiep-tiep buleuen. Na nyang hana sakét, tapi nyan ka lheueh plot 15 juta per jiwa. Lagèe nyan rakan. Teumasuk dana lom itamah lom keu aneuk yatim, beasiswa aneuk yatim. 1 juta 800 lhèe per 3 buleuen, lhèe per 2 buleuen, meunan lah. Inan dari dana otsus nyan. Kompensasi prang lah. Nyang diplot keudéh ho laén bacut teuk. Uroe nyoe nyang salah digunakan dana otsus nyoe jak bloe moto dinas, moto dinas pemerintah. Jadi, setelah damai Aceh dan Jakarta ataupun GAM dan RI, jadi na padub-padub boh dinas ataupun padub-padub boh lembaga nyang lahé lé setelah damai Aceh, termasuk lembaga khusus, lembaga wali nanggroe, dinas badan pendidikan dayah di daerah provinsi laén hana. BRA nyan lé damé mandum. Nyan bersifat khusus, hana di daerah laén. Nyan digunakan dana otsus. Lagèe nyan. Lanjut. Oke. Tapi, bacut tu, Nakib Mah. Watèe tabandingkan dengan keadaan ekonomi masyarakat lawét nyoe meudeh nyoe kan, susah di dalam nanggroe. Lajih, adak jih beuna teupike, lajih perampingan-perampingan dek ni, lajih lembaga-lembaga nyan le, tetapi peuduek dalam lhèe boh lembaga beujeuet saboh, ha, meunan kan. Nyan usul. Nyan mantong, Yang Mulia. Terima kasih. Agak bela bacut teuk beuh, host. Yang penting, kesihatan, pendidikan, syariat Islam nyoe di Aceh. Nyoe ka itamong bak dinas pendidikan dayah, nyan hana tahapus. Nyan harus plot dana beuleu. Dayah, balè beuet keunan mandum. Meunan cit pendidikan penting. Ureueng tanyoe nyang carông-carông harus na beasiswa. Ya. Meunan cit kesihatan, karena nyoe kan sakét nyoe kan rahasia, hana tateupeue, hana tujan. Lagèe nyan rakan-rakan. Göt, nyoe mungkin na nyang rekam layeue nyoe lôn kalon tanyoe. Jeuet tabahas lom malam-malam singoh lom nyoe na nyang menyangkut dengan bukon dalam konteks MoU. Teuma di ureueng nyoe kadang-kadang galak geubahas masalah Aceh nyoe kiban cara beumerdeka, beumerdeka. Tetapi nyang geubahas, ilôn kan hana lôn tem bahas. Tapi kan ka hana sesuai dengan tupoksi lôn kadang-kadang. Keu numé lôn geuteumanyong. Jadi, watèe lôn bi penjelasan hana geuteurimong, nyan teuk ka beungèh geuh, nyan ka geumulai teumeunak. Teunak lôn 15 goe, kubalah meusigoe, ka rekam laju, viral laju. Nyan keubeuna nyoe sabe-sabe. Maka jih, ka 3 buleuen lôn hana bak TikTok. Nyang peurtama lôn na keugiatan di rumoh, ho. Oh, lheueh nyan memang TikTok ka iblok, nyoe TikTok baru nyoe. Meunyoe hana keubeuratan, follow-follow jeuet. Ha, rakan. Assalamualaikum. Ah.